Marahin na pagkaaga mga tugang, daw kita ngunya ni Disyembre 24, 2022. And ini po ang Legally Yours GB Dapat Ara Mo. Kaibanan po si Christine Langabella. And si Kuya Mike. Good morning po sa gabos po na nag-aantabay. Dapat ara mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat ara mo. Ayun, medyo naghangin na naman ang satuyang monitor. Pero, syempre, kaipuhan taman girara i-play ang satuyang stinger na dapat aram mo. Yan. So, one day to go mga tugang ay Christmas na. Merry Christmas sa satuyang mga paraan tabay. Yes. Merry Christmas, Tabi Eternity. Merry Christmas, Kuya Mike. Merry Anong Christ- plano nindo, Kuya Ang Mike? plano for me, Christmas? nag-aanap kami kikaunan at siya. Loaded na para no na sa mga nakabay sa dakulong pa niya ako dyan ng pwedeng maano ta. Abo mi na pagalon si Mrs. na may maluto pang iyo sumuyaman sa mga aki. Okay man. Makalakaw-lakaw. Sweeton talaga si Kuya Mike mga tugang kay Mrs. niya, no? Imagine, abo mapagal. Siyempre, it's my better half. Oh. Garo, mapapasana all na lang ako digdi, ah. Mrs., aram ko, nandyan ka lang. Relax ka lang dyan. Oh. Ba't ang puros, ikapiga para Puros focus kasi. mo na naman. Sa mag-agum na naman na piga para focus mo. Pigrarayo mo na naman sa mga single, arog mo. Gari natakot na daw kang topic na gari. Focus mo na naman gari. Gari mag-agum Pag-agum na na naman. Kasi interesting din naman talaga, Kuya yun Mike, naman. ang topic pag manungod sa mga mag-agum, di ba? Lalo na ang sa tuyang state, tigpo-protect din ninda talaga ang sanctity kang marriage. Yan. And ngunyan na Pasko, syempre, Christmas break, holiday, vacation. So, wara trabaho, although wara man talaga nag-fall sa weekends. So, ayan, somehow, may additional time for family, di ba? Kuya may family bonding. Tama. Alagad, so iba naman na agum, may time para magduda sa saindang agum. May extra time magduda. Paano May gusto extra pigdududahan? Arog baga Nagigibo ka kita extra kan. time. Arog baga kita kan minsan, Kuya Mike, pag wala kitang ibang tigigibo, tigiisip, kung ano-anong naglalaog sa isip ta. Kaya mas maritong magpaka-busy kita lugod. Tanganing na kita mag-isip, di ba? Yan. So, do something na tanganing mabisi po ka mo, ang lawas asinan isip. Dahil pag problema ko, subak mo Kuyari, wala man palang talaga problema, tamang duda, no? Oo. Ang problema kayan, kung sududa, may nabasa akong scientific journal attorney. May research about sa mga duda kang mga babae, lalo kang agum na babae. Oh, ano daw, Kuya Mike? Sige, Ang interesting. duda kang agum na babae. Kutob ba sana yan ha? Aha. Makusugon. Arani sa 100% na totoo ang duda. Oh. Nya ko iyo. So, totoo pala ito na tiga-apod na women's instinct. Yan. Oh. Women, may naano ko, dali ko lang, may term sila duman na pigamit na bako lang instinct itong ginamit nila duman na term. Pag naramdaman ko at yan, may sana. Okay, Kuya Mike. So, mga tugang, naka-live kita sa Facebook. Pwede ka mong maki-join sa muya ni Kuya Mike sa Legally Yours GB. Pwede ka mong mag-comment sa DZGB News Online. And pwede din ka mong mag-text or mag-call kay Kuya Mike sa numero. Okay, ang mahiwagang numero ni Kuya Mike, 0930-214-9781. Gari, nawala na naman nawalat na naman sa cellphone mo. Paano, Kuya Mike? Sadit-sadit baga ito? So, yun, sabi mo, garog-garog ka. Oo. Pero nakuha mo na. Naku, ako na. Nawara na naman. Parang pag-ibig lang. Una-una, nakuha mo na. Mawara na naman. Joke lang. So, sabi ko nga ni Kuya John, kay Kuya Mike, maray pa, walaton ko na lang ito, digdi. Tigagamit ko man lang ito pag maprograma. Itaneng ta dyan sa mga tropeyo. Iyo, tapirwi ko na wara Iyo. Pag digdi mo, mailing mo tulos pagbukas mo kang pinto. Oh. So, anyway, mga tugang, ang kahaputan kang satuyang paraan tabay para sa satuyang programa ngunyan. Nadakop niya daa ang sa iyang agum na nagloloko. Ni-record niya daa ang nadangog niya na conversation.
Mhm. Kang sa iyang agom, asin kang sa iyang kabit. Nadakop, Oho, na-record, may ebidensya pa. May ebidensya ta kumbaga gusto niya Kuya Mike gamiton na ebidensya so ni-record niya na conversation o pag-uuron kang sa iyang agom duman sa iyang kabit. Siguro ini man kaya so agom ka ini siguro naka-loudspeaker pa Naka-loudspeaker. Pero may sala ka, so agom na babae. nata. Natatatig bantayan niya. Oho, actually Tapos? Kuya Mike naita nga ni aral kung ang sa tuyang texter babae ba o ano yung taro? lalaki. Okay. Oo. Sorry gender equal. Nagkon ako eh. sorry na. Feeling ni Kuya Mike babae ining texter tata nagduda. Nagdududa. Sa tuyang kultura, attorney Tin, dahil ma-record ang kung lalaki ang nakadako. Oho. Rambol tulo siya. Anong gigibuhon? Rambol Rambol tulos. tulo siya. Sa bagay, ano? Oo. Dayan So, pwedeng babae ini. Unless pick up, may plano man siya talaga na ato may maraot man na plano talaga. Tiga-abangan niya. Kumbaga nag-iipon Oo. na ngayaki Oo. ebidensya. May planuhan niya talaga. Oho. Di ba? Oho. Pero, sige, ilingon ta naman ng God. Kung pwede gamiton ito. Oo, na ebidensya sa korte. Mga kwan iyan, mga end of pipe solution na iyan, pag mga araw na ka ng sitwasyon. Pag baga kaya ako minsan, may mga paagi na dahil ang mangyayari ko sa puon pa sana, may mga bawal naman ang ko ng mangyayaring araw kaya. Kaya lang, so, primero sa mag-agum talaga, bawal ang magloko. Di ba? Of Aram tayo yan. course. Tapos, Ako lang nasa batas. may kundi ebidensya nasa pa. Oo. commandments ta din, di ba? Ngunya, nangapot kang texter kung pwede ito gamitin, na-record. Na-record. Ano ba? Ang pag-record baga, pwedeng video. Pwede. Pwedeng sa audio. Mhm. So, makatakot kong video. Kung audio, tinakudan Sa may cellphone. bugs. May bug. Sa mga kwan, mga pang James Bond din, attorney din na, Detective talaga. Yes, oo. So, Mrs. o so Mr. Bigla. Pwedeng sasakuya lang na ako. Pwedeng Mrs. iyan. May mga Pwedeng pagka-detective. Mrs. Mga Mrs. iyan. Sige, dahil ako ma-object, Kuya Mike. Kasi dahil pa nga niya ako Mrs. May pagkarog naman. Iyon talaga, So, anyway, digdi sa tuyang texter, Kuya Mike, sa cellphone So, ang duda ko, pwedeng naka-loudspeaker. Una niya gayod, wara so agum niya duman sa harong. 'Di ba? Ang kauron sa cellphone. O tapos nagdadangog palan secretly so sa iyang agom. So ni-record niya. Para gamiton niyang ebidensya anong kaso? Pwedeng gusto niya magkasong adultery. Kung siya lalaki, pwedeng concubinage. Kung babae, sumakaso na agom. So, na-record pa sana yan, ha? Pwede na Or- mag-aarog ka ng possibilities. Or siguro gusto niya ng makipaghiwalay, although bako man talaga sila magiging hiwalay sa papel kapag legal separation. Yung manangga. So pwedeng gusto niyang mag-file in legal separation against sa iyang agom. Pero naramduman ko duman, may gari na topic ta na ining about concubinage. Ade, may mga parameters kapag duman na pigmensionar attorney Yes, about Kuya Mike. Pero data lang duman namin so mga ebidensya naman ang ganda. Kaya tama man na nag-apot yan na texter kung pwede ito gamiton man ang God. Na ebidensya. So usually kung abawang ipagpalagay for example sana, nag-upload ka, naka-loudspeaker, tig-record, paano man makakalaog duman sa concubinage? Base sana duman sa pagtaram. O sa concubinage baga, dapat may aki. Di ba? Saro sa Bako man kay may arong mo ba yan? Nag-iba, may ka mo? Tigharong mo ba yan? Nakabit. Pwedeng nagtaramso. Or under scandalous circumstances. Pwedeng namati duman sa istoryahan ninda. Maglini ka nagyan sa arong. Ayun, paano man niya, iwan ang God. Tapos mapapaisip sa indaw ining harong na inyo. Duman na mapoon sa pagka-detective. Yan.
Abi na kombinasyon pa sa address. Yan sana. Maglinig ka na kayo dyan sa Blank Street, Blank Barangay. Sana po sa mga paraan tabay tawara man na nangyayaring arugan ngunya na Pasko. Iyo man ang Or maski bako Pasko, sana maugma lang ang sa tuyang pamilya, di ba? So, alagad sa panahon ngunyan, Kuya Mike, dahil na din kaya na dahil taman madidenay na dakol na din talaga mga nangyaring araw ka ini. Iyo. Kaya sa mga mag-agom o sa mga pamilya, garo usapang pamilya na ini, na okay, maugma ang sa indang marriage life, o sa indang pamilya, blessed ka mo, di ba? Ibig sa mag-isip kay reunion, pag-isip ka na kung pwedeng gibuo na ebidensya. Yan sana. Ibig sa plano, Noche Buena, ano nga yung mga rulutoon o sa in kita maduruman at yan, iba ang pigpaplano, kani texter. Ang mas difícil pa dyan, Kuya Mike, kung tigtatago niya lang sa sadiri niya. Oo. So, ma-pretend siya sa hampang kang sa indang pamilya, friends, Oo, yun man na ang- okay lang siya. Maski sa sadiri niyang agum, di ba? Pero habang nag-pretend iyan, gari, nakatiimbag siya. Pag nailing niya si Agum yan, huni ka ha. Pagkatapos na nangyay kang programa Kunyari, kasi. mag-greet si agum niya. Oo. Merry Christmas ngayon. It's a Merry Tapos Christmas man nga. Merry Christmas. Tapos makis pa. Gari, Ito pala. Ito, sasapukon ka na. May hidden agenda pala. Pagkatapos na nangyay kang programang Legal Ayos, maaraman ko nga kung pwede. Oo. Sana, kung nagamati ka mapungon yan, madam or sir, maghunos dili ka po. Oo, may nag-shout out digdi sa imo, Kuya Mike. Iba talagang fans ni Kuya Mike. Si Sir Hill General Reblora. Si sir. Kasabay ko yun naman pag-training kaya sa Mount Makiling, sa Ay, Woodbuds wow. training sa scouts, Oho. sa mga scouters. Hello po, Sir Hill. Merry Christmas po. And kay Ma'am Marites Aureliana, Merry Christmas po, ma'am. Congratulations Merry po Christmas sa po. mga awards na na-receive mo. Kuya Mike, may very interesting case na somehow related digdi sa kahaputan kang sa tuyang texter. Alagad bako man accurately related. Kasi digdi sa tuyang texter, ang sa iyang sitwasyon, recording sa cellphone. Recording. Ining kasong ini, paborito din ini kang law students. Well, I don't know, pero mostly siguro kasi since interesting na case nga siya, and ako favorite ko din talaga ining kasong ini. Ining kaso mga tugang ni Zulueta versus Court of Appeals. Ang nangyari digdi, Kuya Mike, siguro panahon pa ini kang mga mapadarabagang surat, love letters pa Love lang. letters. Oo. Na-experience mo ito, Kuya Mike? So, pigsusurat? Masurat ka Ay, love sus letter, ko, tapos mapadara ka, post office. Pig-compile yan sa mga love letters ko. Yo, naka-compile. Nababasa ka mga aki mingon yan. Orulo ko. Ang pig-ulo ka nila, may nakalagay naman na, PS. Sa surat ko. Pwede ko na makuha so So, ano ko anong yan? Ipapapig PS mo kaya na kung pwede mo na nga makuha. Sikreto minito niyo. Okay, kung na-excuse ko. May evidential truth. may documentary Yes. or object evidence. Okay, although nag-ano kita sa topic tadi, pigi-encourage ta na magsurat manggayon ka mo sa generation po ni Attorney Oo. Actually, ako din pala, Kuya Mike, may mga napabasa din sa ko si Mama love letters ka ito ni Daddy. Tago pa ninda. Maganda sa feeling kang aki na may nababasa mo kung lalo na syempre sa generation me, daimi na nararanasan. Ito talaga, recorded talaga ito. Ito ang mga gayon ng record. Ano daw kung si Tresha, may nagpapadara diging love letter. Love letter, may nagpapadara pa sa imo. Ora. Online, na sa mga forwarded messages na Siyempre, so technology kaya, namundag na din sa panahon mi. Pero, kung ako din talaga, Kuya Mike, mas preferred ko man giraray so love letters, mas makakilig baga ito. Kasi, sincerity, yaraon dyan. Tapos, may ilim mo kung ano so, parang kang stationary paper. Pigubisikan mi pa ang perfume. Kung minsan may nakapaipit pa dyan sa pinatuyo na burak, na ipaipit mo dyan sa...
Ka-sweet one. So, yan, Kuya Mike, ang nangyari digdi sa kaso ni Zulueta versus Court of Appeals. Ini si Mrs. Gusto niyang mag-file nin kasong legal separation against sa iyang agom. Okay. Against kay Mister. Nata. Dahil duman. And also, Kuya Mike, ang sa iyang Mister is doktor. And then, gusto niya din na ma-disqualify sa practice of medicine ang sa iyang si agom na Doc. doktor. Grabing dagit ni Madam. Grabing dagit. Ano daw ang natuklasan ni Mrs. So, Pag ini pati mga kaya tugang si Doc nangyari. nawaran ki nurse na sana siya. Wala na siya, Doc. Na-downgrade. Doc, ingat ka po. Yan. Tapos yan. Okay. So, ayan mga tugang. Mm. Dagito nun ini si Mrs. Zulueta. Kasi, ang ginibo Kuya Mike ni Mrs., nagpaiba siya sa driver niya, sa secretary kang agum niya, sa iyang ina, naghinrakot niya. Iyo. Maduman nga kita sa sa klinik ni agum. So, nagduman sinda sa klinik ni agum niya. So, probably, wala duman sa agum niya. Siyempre, alangan unless gusto niya talagang gulo, di ba? Iyo. So, nagduruman sinda sa klinik kang sa iyang mister. And then, forcibly or puwersahan, may binuksan si Mrs. na drawer. Okay. Duman sa laog kang klinik. And then, ang nakuha duman, mga 157 ata ito na documents consisting of the private correspondence Written. written. Okay. Bako ba stethoscope pa na ako ni Mrs. May mga exchange of letters. Duman sa iyang agom, asin duman sa kabit ka ini. May pagka-writer pa lang si Doc. Mhm. Romance writer. Romantic si Doc, no? And then, aside from the letters, Kuya Mike, kinuha din ka ini ni Mrs. So kinuha aga boss. So, letters, documents. Kinuha din so passport ni mister niya. Siguro na find out duman na may mga travel si agom niya Oo, na aram. nare-record ba nang baga dumaan? Oo, passport. Sige, kung anong lugar So kinuha niya din so passport. Iyo, is. So Pero aside dahil mo sa naman nailing kung may letters, kaibahan ka, sa iya man na, kanya-kanya man sa passport. Dahil Oo, passport. Yeah, weird. Okay, sa iyo masana itong personal na record. Oo. Okay. So, kinurua ito Kuya Mike. And then, igwapa nin greeting cards. Canceled checks. Mga check na-canceled. Mareta canceled. So, diary din. Diary. And then, may photographs din. Grabing ebidensya ni Mrs. na ako Oo. Patagi talaga para Sige. So, kinurua ini mga tugang ni Mrs. Duman. Pero sigurado, bako man si Don Sisay na doon. Sulweta, bako man na yan. Sigurado, bako man na. Bako man. Okay. Sigurado ko lang. Si Kuya Mike talaga. Ayun lang, Zulueta din si Don, no? So, kinurua ini mga tugang ni Mrs. Gagamito niya da ang ebidensya laban sa iyang agom. Na gusto niya nga na ma-disqualify ini sa practice of medicine and then for legal separation. Sa Regional Trial Court, ang nanggana sa kaso ay si Doc. Oh? Nag-file si Sa Doc. kanakulan kang ebidensya. Nag-file si Doc Kuya Mike sa Regional Trial Court nin action for recovery of those documents. And then damages. Siya palugod ang may lakas ng loob. Nagagad siya. Damages or danyos. Dinami siya sa cabinet, para sa drawer. Oh. Pero pag pig-uururunan ta mga tugang ang damages sa arog ka ini, ang damages digdi means sudanyos. So, pecuniary damages. Pag sinabi tang pecuniary, in a form of money siya. Yes. Siguro sa profession niya na isaro ito sa na damage, so reputasyon niya. Okay, bilang doktor. And then, ito nga ni, tigi-invoke ni Doc na
siya ang may tagsa diri ka to. Okay. Siya ang nagpapossess kang ownership over those documents. Mhm. Nata, kinurua ito ni Mrs. without his authority, without his consent. Siyempre, tao ko ipaparam sa'yo. Dahil may tao. Kaya nga Si Dukman. Pero ang question din digdi Kuya Mike, baka tigiisip kaya ni Mrs. since agum siya, ikaw siyang authority na maski wara consent. Kumbaga, ang gamit ni mister niya, garo somehow sa iyan. Na Conjugal. So, conjugality ka mga properties. Oo, pero Tiga sa documents ito. man Documents. lang ito. Oo. Okay. So, di ba, garo may karapatan ba talaga si Mrs. na makiaram sa mga arugkaan na gamit ni mister? Okay. Na sa mga documents na arugkaan na maski wara man na pahintulot ni mister. So, ano daw, hulaan daw kang sa tuyang mga paraan tabay. Iyo, ade. Oh, ano sa hiling nindo nga tugang? Kung may Tamini ba ago mo na siya, may karapatan ka na bang makiaram sa gabus na gamit niya? Arog ka ini na mga love letters ni Doc Dumon sa iyang kabit. So, passport, kinaro agabos, so pictures, diaries. Mga personal na ito managad. Very, very personal property ito ni Doc. Naman, ano man ito. So, passport. Kasi nasa drawer nga din. Letters. Tsaka forcibly opened so terms duman sa kasong ito Kuya Mike. It means pwedeng ano siya, may susi baga or ano, and then niraot gayon si drawer na ito para magkakuroa. Pero kung ano, araw ka ito forcibly pwedeng rinangka niya so drawer ade. Gari mo sana siya gari mo siya naghabas ade. Tabako niya man bagaman nga dito. So gari araw ka tang nailing kung na sa mag-agumpalan attorney dapat pala ka manggilayon. Magpaaram ka man gilayon kung may mga kaipuhanan Maski mag-agum na somehow irespeto man giraray su right to privacy. May right to privacy talaga. Minsan pati Kuya Mike, napapaisip ako ngunyan sa mga magjowa pa sana. For sure, digdi, dako lang tatamaan ka ini. Pero, dahil ko mantig sa sabing maraot niya na gibo. For me lang naman na ako, dahil ko initigigibo. Okay. And so, sako din na partner. Dahil kami sa social media baga. So, iba Kuya Mike, nag-e-exchange yan sila kang passwords. Diba? So, Yes. nababasa kang sarong partner. So, mga messages, gabos na nasa account kang sa iyang partner. Pag-aram mo na ang password in your own cellphone, sa gadget mo, pwede mo na ma-access Yes, so account. Yes, so account mo. Pwede. Yung man ang gadade. Diba? Kamo tigigibo manindo yan, Kuya Mike. Dahil man kami nag-exchange, alagad, may privacy kami, but day ko Tatago. lilimitaran ang cellphone ko, bibarag ko siya na dyan sa pag ako mo yan ni din. Mrs. i-open as Okay ko yung lang. cellphone, titaplak sa pando ko. Ang password pando ko. Pero ikaw nga type, gararaga. Pero kung di ako nagapara sa cellphone niya. Dahil man. And ngunyan, dahil si Mrs. Dahil man talaga. Because siguro naiiling niya na dahil man ako sana Yes. open yan sa iya. Yes. So pipamati ko sa iya, there's no secret. Yes. Dahil siyang bagay na muya bulak laton sa gamit ko na dahil ko tutugutan. Oo. Kasi garo kasi din Kuya Mike, garo dai ka nagtataonin rason para magduda si Mrs. mo. Yes. Diba? Yes, sa mga technique. Oo. So garo para sa mo ni Kuya Mike mga tugang. Dai mi tig tatao so password mi sa Yes, partner mi and sinda din dai din tig tatao or even our partners dai Tig sinda tao, nagpipirit tig tao, yes. nagpipirit baga na itao mo sa ko ang password mo, yan. di ba? Pero at the same time dai mi din tig tatago kunyari kaiba mo sa partner mo dai ka ma-login Yes. dai mo iluluwa cellphone mo nata anong igwa. Yan. Garo dai mo din naman tig tatago, Yes. di ba? And kaming duwa sa mga agom,
Dahil kami nag-assert na, oops, may karapatan ako dyan sa, dahil wala ki araw kaya na, oo. So, we Kasi, respect each other. bako ini sakop ang mga arog kaining gamit na personal talaga. Bako ini sakop kang among those properties na within your conjugal property. Yeah. Dahil siya palang kasabay duman. Yes, Okay. under our family code. So it means may mga certain personal properties man giraray na sa agom mo lang ito or sa partner mo lang ito, dahil kakaan makilabot. Okay. Dahil ka maggaba ki drawer. Pwedeng sa drawer sa Indo. Sa cabinet, pwede sa Indo ito. Alagad sulaog duman. Bako ito conjugal property. At ang cabinet, pwede ba gani? Kung binakalan, during kang kasal na ka mo. Yes, so cabinet. Yan na doa. So cabinet. Sabi ni Merry Christmas na sabi ni 7887. Merry Christmas po Kuya Mike and Eternity. Merry Christmas Merry po sa imo. Christmas. Nag-i-enjoy na sin. Nag-enjoy sinda. Tama itong sinabi ni Kuya Mike mga tugang. So, cabinet, conjugal ninda ito. Pwedeng conjugal ninda ito. Pero so gamit sa laog kang cabinet na kinuruan ni Mrs. Personal property na ito kang sa iyang agom. So, Yeah. garuman sa na niraot niya, sa diri niyang gamit. Oo, yes. So, cabinet niraot niya. Yes. So anyway, paisipon tango na Kuya Mike ang satuyang mga paraan tabay. Kung sumanga kinuang gamit o dokumentos ni Mrs. digdi sa kaso ni Zulueta versus Court of Appeals, pwede niyang gamiton na ebidensya against duman sa iyang agom na si Doc. Maski kinuruan niya ini na warang pagkaaram ang sa iyang agom. Okay. So, uruat yan. Aramon ta ang kasimbagan dyan. Again, pwede ka mong mag-comment sa samuyang Facebook page. Naka-live kami dyan ni Kuya Mike sa DZGB News Online. And pwede ka mong mag-text or call sa numero ni Kuya Mike. Yes. So mga texters and callers na po dyan, pwede po kamo sa numero 0930-214-9781. Ayan. And kung may mga greetings din kamo for Christmas, so mabalik lang kami mga tugang makalihis ang nagkapirang pagiromdom, oras alas 11:36. Sa Indokang, Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Maggi Magic Sarap. Ang nagmamahal, nagmamagi. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang sarap ng pagkain ko ngayon! Gulay sa lugaw! At sabi mo, Nay, mabuti ito para sa akin. Iba't ibang pagkain nga ang hinahanda mo para sa akin. Pakukuluan mo muna, tapos dudurugin. At ihahalo sa malapot na lugaw. Nay, bukas po, gulay ulit ha? My idea of Christmas is very simple. Loving others. Para sa kuya, Christmas is love in action. Every time we love, every time we give, it's Christmas. Ngunya nakapaskuhan, I know times are tough for most of us. Financially, physically, mentally, emotionally. Pero ano man ang satuyang sitwasyon, lugod na daita malingawan ang tunay na rason kan selebrasyon. Christmas is about hope, new beginning, new chance, and for some, Christmas is about starting over again. Ano man ang kahulugan kan Pasko sa tuya, magkakaiba man ini, lugod na magkasararo ang satuyang mga puso na isilibrar ang Pasko na pano ning pasasalamat sa mga regalo na tinao sa tuya kang kagurangan. The gift of life, the gift of health, the gift of family, the gift of relationship and friendship, and all the things money cannot buy. Sa ngaran kang bilog kong pamilya,
asin kan OVG and SPA family, ini po si Ate Glenda Ongbungaw, minapaabot sa lambang pamilyang Albayano ning makahulugang Pasko asin mas progresibong bagong taon sa tuya gabos. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sagod alas 12 ning udto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! The beloved President of the University of Nueva Cáceres, Dr. Faye Leia Patria M. Lauraya, is spreading the cheers these holidays. Christmas is the most wonderful time of the year. From the University of Nueva Cáceres, we bring you hope, peace, love, and joy. Merry Christmas and a Happy New Year! Dapat aram mo! Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo! Mga tugang, nagbabalik ang programang Legally Yours GB, dapat aram mo. Ano daw kung napag-isip-isip na kuya, may kasat. Welcome back po sa pitawan ng kong ukod ni Si Kuya Ronald nagkakaon ng popcorn, no? Habang nag-aabang. Gari nasa sinihan. Boy bawang, oh. Nasa sinihan si Kuya. Nasa sinihan. Na-imagine ni Kuya Ronald pangyayari. Kaya tingin-imagine, paano daw nga na-record nga kang agumati? Pang pelikula man ng God. Ako nga, dapat pala nga, mag-ingat man nga ako. Bakit? Delikado pala niya sa drawer. Mabubut-but pala niya. Ito, sa drawer. Dahil magparatarago sa drawer. Maski na para tururuan. May kurunsinti na lagod niya. Maski di susi na. Delikado ang giraray sa drawer. Dahil magparagiribong sala. Yan. Para warang problema kay Mrs. o kay Mister. So, anyway, mga tugang, ang kasimbagan duman sa kaso ni Zulueta versus Court of Appeals, nanggana si Doc duman sa Regional Trial Court. Nanggana si Doc. So, grinant kang Regional Trial Court sa Manila, Kuya Mike, ang action ni Doc for recovery of those documents Ibaralik na mo nga. pagsasadiri niya. Oo, pinabalik. Aram ni Doc sa mga nagkakura, identified niya, Yes. Yes. And then, damages din. And then, tinugutan din si Doc kang korte, kang Regional Trial Court, mga tugang, na nagtao or nag-issue sa korte nin writ of preliminary injunction. Okay. Ibig sabihin kang preliminary injunction, nagre-request ka sa korte na ang sarong tao pugulan mo na mag-ibonin sarong bagay. Pugulan. Yes. So, nag-issue so Regional Trial Court kay Doc in favor of Doc nin writ of preliminary injunction para pugulan si Mrs. na gamiton bilang ebidensya sa mga tigkuroan niya or tig-seize niya na documents against sa iyang agom na doktor. Tigran pa ito kang korte. Tigran pa. Matibay si Doc. So, syempre, aggrieved or dai mapadaog, nag-file nin appeal. Si Mrs. Si Mrs. Si Zulueta, mga tugang, nag-appeal sa Court of Appeals. Alaga ng Court of Appeals, pig-affirm so desisyon kang Regional Trial Court. Ibig sabihin, si Doc man giraray ang gana sa Court of Appeals. So, still aggrieved, dahil na kontento man giraray si Mrs. duman sa desisyon kang Court of Appeals, nag-file siya naman nin petition for review sa Supreme Court. Talagang nakikigkutiil talaga si Mrs. Yes. Tiga ano niya talaga, dahil nga
Oh, ito ebidensya talaga ito. Pero Na uning baga very obvious na baga Oo. nata dai pwedeng gamiton ini as evidence against my husband. Diba? Di man naman sabi sa Court of Appeals kung nata siyempre sa RTC may mga rason silang pig sa site kung nata day ito pwede gamito na Oo, ebidensya. tig na din Pig sa ito site Kuya na Mike. naman. Oo. Hanggang nakaabot By na sa Supreme reference Court. na, so decision Okay, kang Regional okay. Trial Court hanggang yaon na duman sa Korte Suprema, the highest court of the land. Yan. Ano daw ang decision kang Supreme Court? Ang desisyon mga tugang kang sa tuyang Honorable Supreme Court, sabi, tama ang desisyon kang duwang lower court. Tama. Kang Regional Trial Court and kang Court of Appeals. Because our Philippine Constitution, particularly Article 3 sa tuyang Bill of Rights, Section 3, yaon dyan nakapalaman ang satuyang pagprotehir kang satuyang batas sa right to privacy. Alang kawang pala ang pigtataong Yes, Kuya pagprotehir Mike. sa privacy ta. Yes, Kuya Mike. So, sabi sa satuyang Article 3, Section 3, kang Philippine Constitution, the privacy of communication and correspondence shall be inviolable. So, law ito naman. Exceptions lang kapag may lawful order kang court, kumbaga so court mismo ang nagsugo, Kuya Mike. Kwaon mo nga ito. Yes. Rangkahon mo nga sa drawer. Yes. Kasi si Mrs. sa kasong ini, kumbaga take niya sa batas sa ano niya sa diri niyang kamot. Importante yun talaga, Attorney Din, ang magpaaram ka talaga sa mga ahensya ni gobyerno na pwede magtugot sa semo kang gigibuhon mo. Yes, Kuya Mike. Oo. Sa tuyang korte. Sa leksyon, magpaaram ka. Pag tinugutan ka kang korte, nag-file na lango na siya in case and then nag-request siya sa korte na mag-issue or mag-order nin subpoena duces tecum. Sana tama ang pronunciation ko. Basta ito. Gusto sabi mo na ito, Attorney Tin? Itong subpoena na ito, Kuya Mike, ito pig-o-order kang court na o kaipuhan ngaya ining mga documents na ini, digdi sa korte. Yun. Dapat pala, nang ginibig, tanailin niya na ito, ibinalik niya. Saka na siya nag-request. Wag pa dalos-dalos. Sayang, kaya wala pa kitang legal years ka. Day aram ni Mrs. Zono itang tamang gibuhon. So, yan, lawful order of the court, mga tugang. Pwede na makiaram ka sa privacy kang sarong tao kapag may lawful order kang court. Or, kapag pigre-require kang public safety. Kunyari talagang delikado sa safety kang public. Ang araw kayo ning kaso between you as spouses man lang yan diba? Garo anong pakiaram kang public dyan? Ha problema nindong mag-agom. So, as prescribed by law din. So, bako siya laog duman sa exceptions, Kuya Mike, na pwedeng pakiaraman ang privacy kang sa iyang mister or kang sa iyang agom. And then, sa second paragraph pa kang Article 3, Section 3, na pigsasabi about right to privacy, tang mga Pilipino, any evidence obtained in violation of such will be inadmissible as evidence. Inadmissible. Dai akuon. Yes, dai siya pwedeng akuon sa korte. Okay. In any purpose pati. In any purpose. For any proceeding. Jack pa talaga si Doc. Kaya kung ilalaog tama naman sa sitwasyon ni Madam, dahil ka naman makakapugol, Attorney Tin. Sa bagay. Diba? Dahil ka na makakaisip na Pero yan din talaga ang problema kaya Kuya Mike pag nagpapadara kita sa satuyang emosyon. Diba? May mga sayings baga kita na kapag dagit ka
or Dahil ka magtaram. or malungkot ka or sobra mo din na ugma. Pag maugma ka, dahil ka magtuga. Yan. Pag dagit, ano ito Kuya Mike? Dahil Dahil ka magtaram. magtaram. Pag maugma? Pag maugma, dahil ka magtuga. Dahil ka magpromise. Dahil magtuga. Dahil ka magtuga na. Oo. Ikaw ngayon, babakalan ta kang tatawanan ta kang iyo. Or garo maugma ko na ko niyan. Sige, sa aga, ma-travel kita sa Dahil duwan. ka mag-ibo ka, pag maugmahong ka. Pag mamundo. Pag mamundo ka, maghanap kay kakaugmahan. Anong kaugmano ko yun? Ilingon mo si misis mo. Tama kasi mismo nakangirit. Ang pagngirit, nakakaulakit. Yeah. Right ito Kuya Mike. Yes. Garo nag-ano ka na naman. Ano nga yung apunta dyan? Rawit-dawit. Yan, rawit-dawit. Okay. Basta pag nakawa ko naman sa inspirasyon ko, baka makabuo naman kita kay rawit-dawit. Bihira pag po ng inspirasyon na turnitin ko minsan. Sa mga Ayun. writers, aro kaya. Oo. Iba kami pigapod na right moment, right place, right time, and right inspiration. Yes, nakaka-relate ako dyan Kuya Oo. Mike kasi journalism din ang, Yan. ang undergrad ko. Kaya itong nang pangyayari kay Madam, bako ito right act. Yes. May emosyon kang i-experience siya. Kaya dapat dagit siya. Oo. So, may ginibo siya na bako dapat. Yan. Alagad, siguro, daiman din talaga kaya aram ni Mrs. na bawal pala nito. Diba? Kaya nga Iyo. isa sa tuyang mga paraan tabay Kuya Mike, iyaon mga tugang para sa indo ang programang Legally Yours GB dapat aram mo. Para din na maaraman ta. Pero bako lang sa tuyang mga paraan tabay Kuya Mike ang may nauukudan sa programang ini, kundi kami mismo mga tugang ni Kuya Mike, Yes. dahil sa kaka-research me din, Aha. diba? Dakulon din kaming nauukudan talaga. Bako lang about sa legal matters, kundi even sa life in general. Yung baga, ining mga istorya na ini na legal, sa mga sitwasyon na pig-society ni Attorney Tin, dinesisyonan na ini kang mga korte, Yes, sa kang pinakaalangkaw Korte na korte. Suprema. May mga nauukudan kita digdi talaga. Araw kay to. Yes. May privacy pala ng mag-agom. Bako diba? palang tamili ago mo na. May karapatan ka na makialam sa Yan. gabus na gamit niya. Yan. Maski pa sa illegal niyang gibo na Oho. arog ka tungani nangangabit si Doc. Oo. Malata nang gana magkiraribaga. Iyo, Grabe, double jeopardy si Mrs. Iyo. Pero si Doc gumina na sa kaso. Alagad, pierdi siya sa puso ni Mrs. Di ba? Dahil na, wala nang future sila. Sigurado ako, dahil silang future. Dahil, sige, Doc. Congratulations sa mo, Doc. Sa legal. Sa legal, ginana mo. aspect lang. Pero syempre, sa buhay din naman talaga, yaon din dyan kung totoo man din ang karma, di ba? Aram din somehow kato ang sala niyang gibo. On the positive note, at least, mag-ugma ka manggalyon, Mrs. Na-discovery mo na, pigluluko ka na yung mister mo, dahil ka na dumaan. Yes, dahil na siya. So, natatada niyang buhay din sa pinaban. Dahil yan na sasayangon, di ba? Yan. Sasayang mister na nagloloko. Di ba? Araw ka ng mga, na kuminsan, pag una ta, puro sa na negatibo ang nangyayari sa satuya. Araw kay Miss, pwede nag-dispira siya dyan kay Ma'am Sulweta. Bako man si Don. Bako si Don Zulwe. Bata may araw magakong so pigataram ka mga namamati ko, Don Sulweta mo ngaya ako. Iyo. Iyan day pwede isulweta mo dahil abo ko karo kaan. Araw mo itong Don Sulweta mo Iyo, ako. so pigkakarga na. Gari i-request one kay ko dyan, Ala. So anyway, mga tugang, yan ang nangyari sa kaso ni Zulueta versus Court of Appeals. Kaya Dahil pwede inadmissible sa mga ebidensyang nagkakuroan ni Mrs. duman sa drawer sa klinikang sa iyang agom na doktor na yaon duman sa letters. And Nindakang sigurado kabit ako, niya. magagamit itong desisyon. Hindi sa question kang texter ta. Ade, yun. somehow related ba? Digdi ma- nakita ko yung mix sa tuyang texter. Yes. Ang sabi kang sa tuyang texter naman, digdi bako na letters kundi na Recording. Oo, sa cellphone nadangog niya garon na naguurod sa cellphone kang kabit kang agom kaini. May pagka-spy talaga, di ba?
Spy talaga. Spy. Detective. Detective talaga. Na-record. Oh, so ni-record niya kung pwede daabang gamiton so recording na ito against duman sa iyang agom. So ang kasimbagan dyan ang mga tugang pwedeng maglaog sa Republic Act 4200 or pigaapod ta na Anti-Wiretapping Act. Oh, anti-wiretapping. Yes. Pag sinabing wiretapping mga tugang, iniso sabi sa naturang batas na Republic Act 4200, kapag may ginamit ka na wire or cable kapag nag-tap, dahil ko lang masyadong ma-imagine ta syempre so mga technician ta na sa 'di ba telephone lines ang may aram talaga kaan. May pigamit na wire. Yes, or wiretapping. cable. Or Or naman ki wire. Or Or? may nakalag pa digding or ko Ay, or, naman. okay. Kapag naggamit nin any other device or Ah, arrangement. okay. And then ang Pasok. purpose to secretly overhear, intercept or record such communication or spoken word. Secretly. Kung alam mo ito, Secretly. kung bako sikreto, dahil mabalga kaya na anti-wiretapping law. Bako, ta pwedeng may May iba pa. consent. May consent. Consent. Kasi mga tugang, para mag-fall under Anti-Wiretapping Act na magiging violation kang nag-record, dapat wara na aram sugabos na party sa communication. Kunyari kita Kuya Mike, nag-uron kitang duwa. Okay. Pero bako digdi sa programa kasi ini syempre aram tang dahol nakakadangog kay. Recorded talaga yun Kunyari nag-uron kami ni Kuya Mike secretly. So sa sarong room nag-uron niya kami ni Hello, Kuya Attorney Mike. Tin. Kuya Mike suplano ta. Okay. Approve. Tapos may nag-record pala. Daita man aram. Daita aram. Naka-aram sa so nag-record. Oho. Okay. And then daita aram, una takitang duwa lang ang yaon duman na nag-uuron tapos may nag-record. Okay. So yan pwede siyang maging violation kang Republic Act 4200 or Anti-Wiretapping Act. Okay. Kasi secretly nagdangog siya, nag-record siya. Pero nga ni, bako lang Kuya Mike, so pag-record talaga ang papanish kang nasabing batas. Kundi, maski kinommunicate mo sa iba, verbally or in writing. Picture mo so na mati mo. Yes, or pig-transcribe mo. Oo, Pig-transcribe, diba? Pag-encode. Transcribe mananggad. Yan. So, yan, without authorization kang gabos na party sa communication. Okay. And also, maski dai niya kinalat ini, kasi nakalaag din sa batas na ini, who shall knowingly possess, replay, and then so nasabi tangan ni kasuba ko, communicate the recordings. Okay. Sa possess pa sana, dayo man pig-replay, pero may possession. Alagad igwa yaw ka. sa imo. Bawal na. Ang exceptions ta naman digdi, igwa man girari exception, syempre. Kung nuarin, pwede ka mag-wiretap. May schedule. Ang law enforcement officers, mga tugang, authorized ini na mag-wiretap upon written order of the court. Mapaaram na naman gilid Sa korte na naman. Okay. Approve nga kang korte. Okay, Yes. pwede ito. Dahil pwedeng verbal, written order Written of the order. court. And then, sa mga kaso na usually so crimes against national security like treason. Specified. Yes. Okay. Treason, espionage, rebellion, sedition, kidnapping, Okay. and sa anti-trafficking naman, anti-trafficking na batas, so mga nagta-transport baga ini Kuya may Mga kang mga tao. tao. Oo. Diba? From place to place. Illegal. Authorized ang Philippine National Police, ang National Bureau of Investigation to undertake surveillance sa mga araw kaining kaso na anti-trafficking. Sa Human Security Act naman, surveillance of terrorism suspects Okay. upon written order of the Court of Appeals. Oo. So, Mas dapat stricto din, igwasin na. stricto man girari Kuya Mike, maski digdi sa Dahil ka exceptions. mabasa-basa tugutan talaga pala na din. Yes, dakol ining requirements na kaipuhan mo nang i-comply kang mga nasabing tao or
law enforcement authorities. Kaya bibihira talaga ang na-admit as evidence ini mga recordings. Yes, kung dahil Kuya kaya Mike. na written order na nagtutugot ang korte. And another exception sa Anti-Child Pornography Act. So, okay. siguro sa mga conversations ang mga suspect sa anti-child pornography or sa social media platforms. Okay. And then, bawal din, bako lang sa mag-agum, kundi bawal din ang surveillance sa between lawyer-client. Iba, igwa din kitang piga-apo digdi na privileged communication, very confidential iyan, between a doctor and a patient, Okay. between journalist and the sources. Source, yes. Yan, and the other confidential business Hindi man matters. turugutan kang korte. Yes. Wala siya duman sa specified na mga Yes. exemptions. So, crimes against national security lang and so other crimes. So, yan mga tugang, ang kasimbagan sa kahaputan kang satuyang texter or paraan tabay, maski ka po agum, dahil mo iyan pwede magamit sa korte dahil sa satuyang Anti-Wiretapping Act, sa satuyang Philippine Constitution na pigagarantiya ang satuyang right to privacy, maski against sa imong agum, protehiran man giraray kang satuyang Constitution ang sa iyang right to privacy. And even sa satuyang civil code, yaon dyan, na pwedeng mag-claim ni damages or liable for damages ang kung si isay man na ma-obstruct, defeat, violate, impede, or impair kang privacy of communication and correspondence. Iyo. So, dakol kitang batas na nagpuprotehir sa satuyang ade. right to privacy. Duman kay Mrs. So, sabi ta na nga ni, dahil pwede gamiton itong recording. Alagad, magagamit niya ito duman kay mister niya na, yun ay nampuon kang na matiwala ka pa man daw. At least, igwa ka may something kang pigkakaputan. Although, dahil mo pwede gamiton na ebidensya. Alagad, pwede ka na mag-decide sa sadiri mo. Yes. Kung ano magiging decision mo after ka ito na. And also, Pangyayari pwede man dito. giraray siya, kuya, may kung talagang desidido ang agum niya. Pwede man giraray, alagad mahanap na lang or maisip nin ibang ebidensya na admissible sa court. Oo. Diba? Magapot ka po kay Attorney Tin kung ano mga pwedeng ebidensya. Yan. Or mas kikisay po na abogado kamidbid nindo Yan. or harani sa indo. Gabus man po na abogado, masisimbagan niya na kahaputan nindo. Basta ito, Yan. dahil ito pwede na recording. Yes. So, kumbaga, dahil gibuho na ma-record kita secretly, di ba? Kang mga uron, kang maski bako mo ago, maski sisay na tawo, dahil gibuhon iyan. Sa to yung right to privacy is protected. Nakikigulo ko, Attorney Tin, nag-imagine ko, kung di mo pig-record, namati mo halimbawa, di mo pig-record. Usually, gigibuo ni Mrs. kukuha ng cellphone, sisay ka ngayon na. Di ba? Kakauruno na tulo siya na. Arog na lang ka to, pwede palugod. Bako na susuro secret pa, ta ika pa ka ang bubultadahan way ka. penalty. Oo. Yan. Diretso mo na lugod, di ka na magkauron malanggad. And sana magpuo na may lahi baga kita sa SIM card Registration Act na yes, lahi. Kuya Mike, oo. Pig-expect mi digde, pag may nag-upload kaya, may iling ta na ang mga pangaran kang callers ta although data midbid. Araw kan, day ko lang sigurado. Araw kan sa expectations ko. Anyway, Mga maaraman amo, tayo oo. soon kung Madali paano na. ang implementation Yes. ng batas na ini. So, Oo. sa aga, Kuya Mike, maski na discuss ko na ang about SIM Card Registration Act, pwede ko man giraray pasadahan sa aga para ma-remind din ang sa mga paraan tabay. Antabayanan ako mga tugang sa aga, Yan. Sunday. Paskong Pasko. Pasko, Naka-duty ako alas 6. Speaking of may mga greetings kita rin ni Attorney Tin sa online, sa DCGB News Online. Si Ma'am Catherine Nueles Balasan, shout out man po Nueles family, Bugtong, Legazpi City. And Merry Christmas daw po, sabi ni Ma'am Catherine. Si Bing Yamagishi, good morning po Kuya Mike and Miss Tin, Merry Christmas po. And si Juan Caudillo, Merry Christmas po, Attorney Tin. Si Ma'am Sally Lusada, hi Kuya Mike and Attorney Tin, Merry Christmas, nakaka-good vibes ang ulok mo Kuya. Salamat po. Si John Emil Roa,
Good morning po, attorney. Bakit po madalas ang biglaan mag-checkpoint ang pulis at wala rin po nakalagay na sign kung para saan ang checkpoint? Si Sir Canon Luigi, paano naman po Kuya Mike and Attorney Longabella, may nakita na iskandal sa sipi ng lalaki? Madalas ba yon gamitin ebidensya? So mga iskandal daw. Si Sir Reginald King, Merry Christmas sa Indogabus dyan, si Riz GB, Attorney Christine Longabella, and Kuya Nems. Ako, liningawan ako ni Kuya. Kuya Mike, may dagdag. Kuya Mike pala. Si John Emil Roa, shout out po sa Kuyang Nagadangog na Lolo Pio Roa. Medyo dako lang nag-comment ko niya sa tuyan na DCGB News Online. Thank you po sa mga comments and paghinanyog po ninyo sa Samuya. Yes, hello po. Ay kay Sir Canon Luigi. Pwede ta sir i-topic na lang din ang about sa checkpoints Yan, no. okay. Sa mga masunod na programa. And Ay, si ano ito, John Emil Roa itong sa checkpoint. Si Canon Luigi, so sa mga skandal si sa Sir John CP. Emil pala. Oo. Ako. Okay. Anong scandal ba yan, sir? Nata kaya igwa ka ka? Na-curious, no? Oo. Pikiiwasan ta nga ng skandal. Depende po kaya. Kayo puhan mahiling mingo na kung anong klase iyan. Baka isensemo. Bala ka na isensemo, attorney. Ako tabi, di mo pagsendan ka. So, gusto ko din pala bation na happy birthday ang sa kuyang aunt na si Auntie Billy Belinda Llorera Loveres. Happy birthday po, Auntie Billy. And kay Tito Henrik Manrique. Happy birthday po. Kaya pala magka-birthday ining duwata. Si Tito Henrik, guwapo. Wow. Si Auntie Billy, magayon. Wow. Happy birthday po. December 24 babies. And buya ko man, attorney Tin, pasalamatan sa mga anghel de la guardia kan buhay ko na permis ako nagtatarabang ka mga nakaaging aldaw. Asa hanggang ngunyan. Wow. Special mention po si Sir Mario Gonzales, si Sir Larry Meliano, si Sir Joel Balieta, si Sir Edwin Mias, and of course si Sir June na Samuya na boss sa Samuyang Eskwelahan. So, thank you very much po sa inyo and Merry Christmas po sa Indo boss. Yes, Merry Christmas. Okay, sabi ni Sir Canon Luigi, skandal da ako yung may kang kabit buda kang lalaki. So, kabit, ano daw kung babae o lalaki? Pag-arog kaan Sir Canon Luigi, pahiling mo na lang sa sa police. Yan. Duman sa police station, i-report mo naman, i-blatter mo duman. Pwede siya duman sa ano? So, ito may gari, bawsi. Sa bawsi. Yan eh. Wait. Sayang da ko yung pakita. Bawsi Des. May Des magana. Sa bawsi desk. Dahil Family sa, related na lang yan, Kuya Mike, sa police station. Oo, maduman siya. I-blatter niya duman. Difficile kaya, very vague. Nag-aapot pa lang si Sir Reginald King kung pwede da mag-SIM card register sa Globe Store dyan sa Ayala Mall or SM. Yes, ang aram ko pwede. Okay. Oo. Yes. And mas better mas ma-assist kamo dyan. Especially ang sa tuyang senior citizens din. Yan. Kaipuhan po na i-assist tatabangan tang sa tuyang senior citizens sa pag-register kang sa inang SIM card. So, anyway, mga tugang salamaton sa padagos na pag-antabay. Nakaibanan po nindo si Christine Longabella. And si Kuya Mike, kami po ni Attorney Tin, nagwalat sa Indo na ang kamangmangan sa batas ay hindi dahilan. And Merry Christmas po Merry sa Indo Christmas! Gabos. Sa Lado Technical, nakaibanan ta po si Kuya Jun Napoles and si Kuya Ronald Baldo, Richard Astor, Tresha Marilitana, sa DZGB News Base, yaon dyan si Angel Mustaza, and masunod na po para sa Bareta alas 12, Francia May Boras, and ang Samuyang News Manager na si Sir Mar de la Cruz. Happy lunchtime! Sa Indung Nadangog ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray, digdi sa DZGB. Legally Yours GB. Paghanap ay world-class at abot kaya? Hanapin ang check, hanapin ang tama, hanapin ang right one, hanapin ang check ng right med. Pag may check, that's right med. If symptoms persist, consult your doctor. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Aaray pero di bibigay.
Heidelin Diaz po, mandarigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghaplas? Pag nawara ang init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpasta sa Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang pamamaga na nagpapasakit ng katawan. Laban lang, Alaksan! Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Anuman nakadipisilan, ayo maabot na liwanag. Anuman ang pig-aagian sa buhay, ayo ka nin pamilyang masasandigan. Nganang kapaskuhan, lugod, pagkamuot an maghadi sa satong mga puso. Magkaurusad kita paadon sa mas progresibo pang daraga. An bilog na sangguniang bayan, kaiba nyo, katuwang, asin magpaparaba sa inyo nin tunay asin buong buo. Maugmang Pasko asin